Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai baikeu zie 13, tingkum kum 2023, rimai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Chuna ting ge Israel kedeime nai Hamas kedei kakge herei kandibe pat ze bambe ziegene Indiaram kedeime ndaiki ga ze Israel kedei ge leisi kaketei mei nung ne meramme ba kangge bam ze hetatew ze chila kachak rangkâng hi mei chime leine du ze Indiaram kedei i ne ze pungwang dai ra hangge nzimai tingnai mukpui ge Indiaram kedei gene henei nim ze lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui chu ze chi Israel kedei gene Indiaram kedei i ne ze pungwang dai ze Operation Ajay lam gene lei ze kacheu de lei. Zai chunage chige Indiaram gene henei nimbe tat ze bambe ze Indiaram gu Foreign Minister tew ze bamme peu S Jaishankar ne aize Operation Ajay du ze tew ra hangge ning pa gai lu ze nzimai tingnai mukpui ge ndaiki ga ze Israel kedei ge Indiaram kedeime lamei chime leine ze pungwang dai ra hangge tat de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Israel kedeime nai Hamas kedei kakge herei kandibe kahereibe gene Israel kedei ge mina 2300 sone du ki ze penui keringbe je ga gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Israel kedei ge Indiaramme chige hetatew zai leisi ketei ze bamme pelane mina 18,000 sone du ki ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai penui du i ne ze pungwang dai ra hangge nzimai tingnai mukpui ge Indiaram gu Foreign Minister S Jaishankar ne UAE gu Foreign Minister du kat-kat du ze mpau tau gai de lei ze kacheu zai aize herei tewchube ge kat-kat du mpaube ze nzimai tingnai mukpui ge S Jaishankar benai UAE gu Foreign Minister kat-kat du mpau kahedaube ne railang re lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram kedeime ndaiki ga ze Israel ge lamei chime leine je pungwang ra hangge henei nimbe je nzimai tingnai mukpui ge Indiaram gene tatchu de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Israel kedeime nai Hamas kedei kakge keleu ze kebuak ze bamme ge ze Hamas kedeime ne Israel kedei du ze kedung zai kehei gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Israel kedei du Hamas kedeime ne sa ze, nangnui chunage anui talam pi pe peireime ne puak ze kape herei merua kedi kedibe ramme kap ze bambe ze kap ta lau, nangnui ne kap te bam dizai nane nangnui gu ziemmena ndaiki ga ze Hamas zai anui ba kangge lamei chime leine du ze penui keringbe je tew ngga kam gu lei ze Israel kedei du ze kedung zai kehei ze rang kakedai de lei ze sa lei. Zai aibe lam ge Israel kedei gu mina 150 sone du ki ze Hamas kedeime ba kangge ze la kau lei ze kacheu de lei. Zai chime du ze Hamas kedeime penui keringbe je tew ngga gu lei ze Israel kedei du kedung zai kehei ze Hamas kedeime ne rang kakedai de lei ze sa lei. Chunage Israel kedeime nai Hamas kedei kakge herei kandibe herei ze bambe ge ze Israel kedei gu Prime Minister tew ze bamme peu Benjamin Netanyahu ne USA kedei gu rezie tei ze bamme peu President Joe Biden zu ze phone gene kat-kat du ze mpau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige kat-kat du mpau hedau gaibe luge chunage Israel kedei ge ndaiki ga ze Hamas kedeime ne attack ze tewkeu ze ziemmena keringbe je ga di mei zai ngkau kau merua ze sia di mei chibe ramme ze US kedei gu President du ze pau liakam gai de lei ze acheu de lei. Zai US kedei gu President du mpau tau rabe suage Indiaram gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi ne du Israel kedei gu Prime Minister tew bamme peu Benjamin Netanyahu ne phone gene kat-kat du ze mpau hedau gai kau de lei. Zai chunage Israel kedei ge herei kandibe herei zai Israel kedeime nai Hamas kedei kakge keleu zai kebuak ze herei kandibe herei ze bambe ziegene Indiaram kedeime chige ndaiki ga ze lamei zai penui du ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne du penui lungsui hereu mak ze lungtimi chai ze lung ra hangge du rangtau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage chige herei kandibe herei ze bambe ziegene Indiaram kedeime mebam kecham kechambe bam ge bam lu ze hereu ze bamme hangge ze Indiaramme lam gene du helpline number ze pei gai de lei. Zai chi helpline number ze ngkau lau dizai nane 9723522748 ge ze nangnui call tew lu ze neudau dui zai pakenabe ge 972543278392 ge du helak dau dui lei ze kacheu de lei. Chige herei pat ze mi bam ge bam temi mak zai hereu kesang ze bam dizai nane. Zai chunage Israel kedeime nai Hamas kedei kakge herei kandibe herei ze bambe ge ze ziemmena kekieme penui keringbe je ga gai zai me gu kedei kedeime chi Israel kedeime nai Hamas kedei ge wang lu ze leisi kaketei mei nung ne chige mâ tâtew ze bam mei chime leine zu ze country pezat kecham kechambe chunage penui du ze me gu country tei tat dai ra hangge heta ze tew ze lamui lei ze sa lei. Langna ne lungki ge Indiaram kedei ge lo medai BrahMos supersonic cruise missile du ze launch tew ze success zai chige kangambe ngau de lei ze sa lei. Zai aize BrahMos supersonic cruise missile pe peireime ne puak ze kapbe ze Indiaram kedeime nai Russia kedeime ne hero lu ze kateleube kau lei ze sa lei. Zai chunage aize success lube changge hedrei kandibe herei zaine du aipau pau lung hereu zai aipau pau ning hereu ra ge du ga de lei ze kacheu de lei. Pelam zane aize BrahMos supersonic cruise missile ze peranchi kakesangbe kau lei ze sa lei. Bihar State ge ndamai tingnai mikpui ge gari tiebe accident tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari tiebe accident tewbe gene mina hangserukme peno peno gene penui keringbe ze ga gai di zai mina hang 100 sone du ki ze chunage hezam ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige gari tiebe accident tewbe ze Howrah, Kolkata gene chi gari tiebe ze Bihar hangge tatbe kau lei ze kacheu de lei. Zai tingmuî ne chige accident tewbe ziegene chuna re kechang du chige rescue ze tewtat ze lamui rei zai aisone du ziemmena kechaibe ze pa ra ge nnum gai zai aisone du ziemmena kahereume ze pa ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Chunage Indiaram kedei ge ISROme ne Chandrayaan 3 mission du ze launch tew gai lube changge Chandrayaan 3 mission ze petâ pengeu ze tew lui gai zai chibe changge ISROme ne Suryayaan mission du ze penui ne launch tew gai zai chunage ISROme ne aize Suryayaan mission du launch tew gaibe ze chunage tâ ze tewtat ze lamui zai pakechumbe ge penui ne Gaganyaan mission du ze chunage teleu nchi gai lu ze launch tew rabe tingnai mipui du rangchi chak ze rang gai nde lei ze kacheu de lei. ISRO ge pesuitew ze bamme peu ne sa ze aize Gaganyaan mission du ze nemai hebaikeu zie 21 mai dezaine launch tew gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Gaganyaan mission ge ze ziemmename du du lang gu lei ze kacheu de lei. Zai aize chunage ISROme ne Indiaram ge bam lu ze hetâtew gai ze bambe ze naksa zai ngkau kumi pezat kecham kechambe moon mission lam ge tâtew ze bamme rabe tewlia gai makbe Indiaram ge ISROme ne tewlia gai de lei. Pa kedaibe keu dezaine Indiarambe pe gu state mengeu ge assembly election bam rabe anui haimena chi la le gu de lei. I ndamai lut ge du pe gu detail ze haimena suge rangchi gai ni kau de lei. Kane leuze du chunage Rajasthan state ge aize election assembly bam rabe gu voting gu tingnai mikpui ze helei dai ndi de lei. Pa kedaibe keu tarik 25 mai dezaine Rajasthan ge ze voting ze tew gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane tingtie penui ne tingnai mipui riakeu gaibe mai zane Rajasthan ge ze pehî kibe zai tingnai mipui kibe chang ze bambe ziegene ziemmena kekieme gu kahegiabe ze bam gu lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Rajasthan ge state gu aize assembly election gu voting gu pehî zai pa tingnai mipui ze di cham gai kakedai de lei ze sa lei. Pa kedaibe keu dezaine Indiaram ge state mengeu ge ze election ze bam gu de lei. Namai hebaikeu zie 13 tingkum kum 2023 rimai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du pie gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.